Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi hăng tơlơi mơdah ră ruai kơ tơlơi ană ƀôn sang, wơ̆t kơ anih čăt ngao tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Yua dah ta hơdip lŏn lan mĕt wa ah, ta ƀuh lu mơnuih, lu tơpul, lu djuai kơ tơlơi tui duah hăng tơlơi kơsem kiăng hmâo tơlơi mơak, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn mơ̆ rơngiao mơ̆ng tơlơi rơngai hmâo mơta kơ ôh ta tui duah ayŏng adơi ah. Yua anŭn kơmơi ră ruai mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo krăn kơ hrơi mông. Anŭn yơh yua hơget kơ lĕ kơmơi mơtă mơthưr kơ ană ƀôn sang ta kiăng brơi ta thâo krăn kơ hrơi mông. Đa lu mĕt wa, đa lu ayŏng adơi, đa lu kơnung djuai. Mă bruă ƀu thâo krăn mông tah, mă bruă kăn thâo krăn hrơi lơi, tŭt kŏ tŭt lŏn yơh, samơ̆ hiư̆m pă. Tơlơi anŭn yơh kơnơ̆ng pơrăm tơlơi gleh kơ ta pô mơ̆n. Anŭn ta wơ̆t tơlơi hơdip ta, ta lĕ ƀuh, ta ƀu lăng ôh kơ tơlơi arăng hiư̆m pă, ta hiư̆m ƀơi. Yua mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, bưp hăng tơlơi rŭng lu. Wơ̆t ră anai kơ ană ƀôn sang ta dŏ anih čăt ngao. Mă bruă lui ană ƀiă, lui kơnung djuai, kiăng hmâo huă, kiăng hmâo ƀơ̆ng, samơ̆ ñu hmâo mơ̆n. Kiăng ta ngă lu, kiăng ta kơnăp lu mơ̆n. Yua kơ kơmơi lĕ kiăng ta ngă lu, kiăng ta kơnăp lu mơ̆n. Yua dah abih bang bruă anŭn yua ta kơƀah hăng tơlơi pơlir tơdruă. Ta kơƀah hăng tơlơi tui sem. Ta kơƀah hăng tơlơi thâo khăp pap kơ sang anŏ ta pô. Mông ta kơƀah hăng tăm yơh. Phung roh, hlơi phung roh? Phung roh lĕ jing phung tơpul ñu tui sem tui duah. Ih thâo laih ta hơdip lŏn ala anai. Pơtŏ đơi arăng mưč mơ̆n. Rơgơi đơi arăng hil mơ̆n. Mdrŏng đơi arăng muañ mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Yua dah tơlơi hơdip mơnuih ñu tui anŭn yơh. Yuan pia ghen tị hăng tơlơi lu lŏn ala djăp kơnung djuai mơnuih yơh. Samơ̆ tơdah ta ƀuh ayŏng adơi plơi pla, ta anăm lăng kơ bruă arăng ƀuah, ta anăm lăng kơ bruă kơ arăng plư, ta anăm lăng kơ bruă arăng čut ôh. Tơlơi anŭn ta či bưp kơ tơlơi tương lai hiam klă. Yua anŭn mă mơ̆ng tơlơi krŭ, lu hăng tơlơi krŭ, laih dơ̆ng lu hăng tơlơi khăp kơ ƀôn sang. Đơđa ih thâo laih lăm sa boh sang anŭn lĕ kơnơ̆ng dua čô đôč thâo khăp kơ bruă kơđi čar. Đa čô đôč. Bơnai pơđar nao, lŏn hnuă rơkơi pơmĭn nao lŏn eo. Samơ̆ hiư̆m pă ñu thâo djơ̆, ñu rŭng yơh. Pơ đơđa. Anŭn tơlơi hơdip đah kơi ta hăng sang anŏ, wơ̆t ta kơnung djuai ta anăm brơi ôh abih bang bruă. Brơi pô mơkŏn git gai kơ ta pô. Bruă sai huă ñăm ƀơ̆ng, bruă anai dih anŭn tui pô kơ git gai. Pơ bruă kơđi čar hăng bruă đĭ piar sang anŏ. Tơdah ta brơi sa čô mơnuih mơkŏn lĕ, ană ƀiă ta, ƀôdah bơnai ta ñu git gai, ih ƀu ngă bruă ƀu hmâo thành công ôh. Yua hơget lĕ? Ih thâo laih. Ơi Adai ñu hmâo rơh jing kơ ta, jing akŏ. Bơnai lĕ jing rơsŭ djeo ta đôč, djeo rơsŭ ta đôč. Jing Yuan pia, pơhiăp Yuan ñu iâu bản sao đôč. Đah kơi ta bằng chỉ, bằng gốc, mô tô ñu anŭn. Samơ̆ bằng gốc anŭn tui hĭ bằng sao hiư̆m pă ta mơ̆n. Ñu hmâo tơlơi đĭ piar mơ̆n. Ñu rŭng yơh. Mă mơ̆ ñu rŭng hiư̆m pă, ñu ngă ayăt tăng tơdruă. Tơlơi đaŏ ñu ngă ayăt tơlơi đaŏ mơ̆n. Bruă đĭ čar ngă bruă ayăt bruă đĭ čar mơ̆n. Yuan yơh tơ. Yua kơ anŭn kơmơi lu kơmơi hmư̆, ayŏng adơi plơi pla. Yua hơget bruă ta, ta ƀu thâo jing. Đa lĕ bruă anai ñu ngă mục sư laih ñu. Hiư̆m pă lĕ arăng ƀu tŭ jum kơ ñu. Pơ đa lĕ bruă đĭ čar laih ñu yua hơget lĕ. Ñu arăng ƀu kiăng hmư̆ ñu tah. Yua hơget? Abih bang bruă yua mơ̆ng kơ ta pô. Arăng iâu anai họp ta ƀu nao, ta lĕ gun bruă sang anŏ. Iâu anai ră ruai kơ bruă tơlơi čuă ngui, ñu kăn nao, đa lĕ bơnai kơ ƀu brơi nao. Ih ƀuh yơh. Đa lĕ lu tơlơi gun tăk, ih ƀuh mă mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Kơ ñu lĕ, yua hơget arăng ƀu hmư̆ hiăp kâo, yua hơget arăng ƀu jum kâo, ƀu djơ̆ arăng ƀu jum, ƀu djơ̆ arăng hmư̆ hiăp ôh. Yua mơ̆ng ta pô ta ƀu kiăng nao hmư̆ ôh, ta ƀu lŏ gŭ ôh kơ tơlơi arăng. Pơ djơ̆, tơlơi abih bang bruă arăng nao. Ta ƀuh, ta hơget tơlơi, ta jak, ta iâu arăng nao. Pơ ta hiư̆m pă. Arăng jak iâu ta ƀu nao ôh. Mă mơ̆ng anŭn ñu tah tui, tah tui. Wơ̆t kơ dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t ană ƀôn sang ta ră anai. Hơnai cơ hội ta hơnai anŭn tơlơi anŭn ngắn ngủi pơmă. Pơhiăp Yuan ñu pia. Hmâo dlông hmâo sui ôh. Lu mơnuih tơkơn. Ƀiă mơnuih đĭ thâo nao. Anai ñu ƀiă lu mơnuih tơkơn hiư̆m pă kơ̆t ñu tơkơn ta thâo mơ̆. Ñu tơkơn kơ hrơi mơgi, tơkơn kơ hrơi kơdih. Jao kơ Ơi Adai, tơkơn kơ hrơi yơh. Dŏ pơ Mi, tơkơn pơ Mi. Dŏ lŏn čar Việt Nam, tơkơn, dŏ lŏn čar Việt Nam, tơkơn Việt Nam. Dŏ pơ Thái, tơkơn pơ Thái. Dŏ lŏn čar tơpơngư, tơkơn lŏn čar tơpơngư yơh. Ƀu čang nao ôh či. Samơ̆ ñu ƀu pơmĭn ôh. Ñu ƀu pơmĭn ôh kơ tơlơi hơdip ta. Ñu kăn pơmĭn lơi, ñu hlơi. Ñu kăn pơmĭn lơi, ñu mơnuih hă ñu gơ̆t. Yua dah ta ană mơnuih ayŏng adơi ană tring ah. Ta thâo ta tơkơn yang hrơi. Mơ̆ng guah ta tơkơn kiăng kơ rŏh tlam. Mơ̆ng tlam ta tơkơn rŏh guah. Ta thâo. Pơ ta lĕ thŭn ta. Ñu thâo tơkơn ta mơ̆. Ñu ƀu thâo tơkơn ta ôh. Yang hrơi ñu ƀu thâo tơkơn ta ôh. Ta thâo tơkơn yang hrơi. Bruă ta anai tơlơi hơdip ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Abih bang bruă ñu kiăng ta ngă. Čang jai ta dŏ hơdip anai. Čang jai ta dŏ ñang pral, ta thâo hiăp, thâo ruă rơwe, thâo adoh, thâo mŭñ, thâo kưt, lum ta. Ta khŏm ăt čang jai. Tơ ta ruă kă, tơ ta tơ̆ pran ta laih, đŭt laih pran ta ƀơi lŏn anai lĕ Ơi Adai iâu glaĭ ta, ta mơ̆ng anŭn tŭ ta či ngă hiam ta. Ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ kơ ta tơ̆ng ta. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng jĕ giăm kơ ta. Anŭn yơh. Mơ̆ng ta ñang pral anai hmâo kyâo ayŏng anai adơi adih. Plơi anai plơi adih djăp plơi. Sang anai sang adih djăp yơh. Pơ tơ ta ruă kă, tơ ta djai hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ mơnuih jĕ giăm kơ ta. Kơnơ̆ng hơčâo ta đôč ayŏng adơi. Mơ̆ng anŭn ta kwưh Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn ta hiăp Ơi Adai ƀu hmư̆ ta. Mơ̆ng ta dŏ tơngal anai yơh. Ta đaŏ Ơi Adai, ta kwưh Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai. Mơ̆ng ta dŏ tơngal anai yơh, kơ̆t ta kơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang ta. Arăng tŭ juă mă pĭt lŏn ala, čar kơmar ta. Anŭn lu kơ ƀuh ayŏng adơi ta, dŏ anih čar tơngiao adih. Ruă rơwe. Pap ñe ayŏng adơi kơ ruă rơwe kơ tơlơi ayŏng adơi ta ruă rơwe kơ phrâo pơhiăp tơm brơi mơ̆. Đưm đă ră hlâo adih ƀu hmâo anai jơnum anai ôh. Jơnum pơdih ƀiă, jơnum pơdih ƀiă. Tơ hmâo tơlơi truh hiư̆m pă. Ƀu hmâo pô hlơi ŭn lăng. Yua hơget lĕ, nao tơngia sang jơnum adih kiăng sang jơnum adih djru, sang jơnum thâo djru ôh. Yua lĕ thâo ƀuh anai jơnum pơ anŭn ôh. Thâo hmâo tơpul pơ anŭn ôh. Ih ƀuh yơh. Tăp năng ană djai hĭ anŭn ƀu hmâo pô hlơi tui duah ôh, djai anŭn mi čô hĭ yơh. Thâo hmâo pơsat ôh či. Anŭn ta pơmĭn yơh. Hrơi tơm brơi mơ̆ng ta ñang pral kơ̆t ta ngă. Ka ƀu lĕ ôh sang tŭ, ta djai pô ta nao pơsat dơr ta kăn hmâo lơi. Anai kiăng ƀai tơlơi hrăm kơ ta abih bang ană ƀôn sang ta hơdip rơla anai. Brơi ta thâo pơñen kơ tơlơi anai. Mơ̆ng ta hơdip hiư̆m pă, ta hơdip ƀu thâo gum gôp. Ta hơdip ƀu thâo đuaĭ hyu. Ta hơdip thâo hmâo găp. Sa hrơi tơi ta djai thâo hmâo pơsat ta. Hiư̆m pă kơ mơi lĕ ta djai lĕ ƀu hmâo pơsat. Jing arăng čuh hĭ, jing kiăng čuh hiư̆m pă hơpâo, či ƀai pô hlơi. Iâu jum ta kăn thâo lơi. Anŭn kâo tơña hiư̆m pă lĕ ñu nao mơ̆ng Mi, sui lĕ ñu dŏ pơ Mi tơ ră anai hmâo pô jum djai, pơsat djai lĕ thâo hmâo pơsat. Anai ñu mơ̆ ñu lĕ anai, ayŏng adơi ta ruă rơwe. Mơ̆ng ñu ñang pral mă bruă pơit nao prăk pơ Mi tơ pơ Việt Nam, ngă nao sang 2 tỷ, 3 tỷ năm yơh. Blơi lŏn ala anai adih. Tơ ruă kă tơ prăk hmâo. Ih ƀuh yơh. Tơ anŭn yơh. Arăng nao gum gôp pơ adih ñu ƀu nao gum gôp, arăng djai brŭ ñu ƀu nao, tơlơi kơmpŭ ñu kăn nao, tơlơi črông sai bruă anai bruă adih ñu ƀu nao, kơ dŏ hơčâo yơh. Anai tơ djai hiư̆m pă. Pô hlơi thâo kơ ñu. Yua anŭn lĕ ayŏng adơi, ta tui duah sem găp. Čim brĭm kơ hmâo tơpul, mơnuih hmâo găp djuai. Ta hmâo găp djuai kah, ta tui ngă kơ bruă kơđi čar. Tơdah ta čô đôč, ta ƀu kiăng găp djuai, ƀu kiăng ayŏng adơi, ƀu kiăng đah mơ̆n, kơ ƀing kơnung djuai, ta ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ ôh. Hơnai ih ƀuh Yuan ñu ngă kơ ta. Ñu ƀu brơi ta gum gôp ôh. Jơnum mă dua boh sang, jơnum mă kơnơ̆ng sang anŏ, kơnung djuai, ayŏng adơi ta pô đôč. Mă ană đôč, mă ană đôč đa, jơnum mă mă mơ̆. Ñu iâu hiư̆m pă, gơ̆t ñu iâu ta. Ñu họp nhóm ñu lĕ kơ ta ƀiă. Kâo Nguyễn Đại Gia ƀu dưi ôh, kiăng kâo Nguyễn Pă ñu kah dưi. Anŭn ñu yom thưr pih laih ră anai. Mơsĕ anŭn mơi mơčah tơm anŭn mơi pă ah brơi tơ ih kơsem lăng kơ pih păng hơdră kơ mơi wă rơwe hăng tơlơi anai ta kiăng hmâo tơlơi gum gôp. Kiăng hmâo tơlơi pơlir. Đa anăm tơkơn ôh pô dih pô anai tui kơ hmâo mơi wă rơwe lĕ lu wăt laih. Yang hrơi ñu ƀu thâo tơkơn kơ ta ôh, thŭn ta kĕ, thŭn ta lăp thâo tơkơn ta lơi. Čang čê ta dŏ ñrăng pral, čang čê ta dŏ hmâo pran jua, čang čê ta dŏ hiam klă. Mă bruă bĕ. Nao bĕ. Ƀu thâo krăn ôh hrơi kơnh hă ƀu hrơi ki ơi adai iâu ta. Yua anŭn ta. Ta hơdip lŏn ala ih tui mă bruă lŏn ala pă pơ anăp ơi adai ih tui mă bruă mă. Ih hiam ƀơi anăp mơnuih. Ayŏng adơi ring gah plơi ƀôn sang. Pă anăp ơi adai ih hiam mơ̆n. Anŭn yơh ră. Anŭn mơ̆ng anai ƀơi pơdi ta ƀă anih ƀơi plơi Jrai New Free, mơčih hăng plơi Yet Lem kơ anai. Bơni kơ hŏk mơak ƀing kơtlang.